1, 11, 3. Sä olet niin kuume. Mulla ei ole kumme. Sulla on ve. Ei ole. Tead, mul õde ravis eelmine aasta 3 kuud haigust. Ma ei julge sinuga niimoodi. Ma tahan, et sa tunneksid ennast minuga turvaliselt. Oleme siis täna niisama koos. On kiiso pikid on secret. I just wanna feel like meow, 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 meow. Au.